So tếc ꞌcháo ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng, ꞌmới ꞌpi ꞌnọng bớng ꞌlé chương trình truyền hình ꞌquám ꞌTáy khong Đài Phát thanh kênh truyền hình tỉnh Điện Biên. Cuông chương trình ꞌtưa ꞌnị, ꞌsúm khỏi so ꞌchiến ꞌhọt ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌchu bái tẻm ꞌsướng lăng. ꞌPo ꞌhạy ꞌme ꞌná thành tựa, đơn tứm thu nhập té ꞌpú ꞌmắn ngô. Ngon sảo ha ꞌcọ sa báu ꞌmạy, ꞌmới ꞌpi ꞌnọng bớng ꞌlé bái tẻm. ꞌPó ban téng đa pên chương trình chép kéng sa ꞌtếng té ꞌnặn ti. ꞌKhạy ꞌnị ꞌmới ꞌpi ꞌnọng bớng ꞌlé chương trình, ꞌchương ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, phay ꞌpú ꞌnặm lai tảng ꞌcọ kéng lươn tứm ꞌngớn ꞌtiến nẳng pom ta điên điêu. ꞌPứng pi cải ꞌmá, ꞌpo ꞌme dản pay xã Thành Nưa, huyện Điện Biên, ꞌcọ khẻng chaư piến thái ꞌchựa ꞌphắn au ꞌmắn ngô ꞌlống ꞌpú bông nẳng đin ꞌná mốt ꞌnưng. Té ꞌpú ꞌmắn ngô ꞌcọ cóp ꞌhôm ꞌphắn lươn tứm thu nhập báu ꞌnọi hảư dản pay dú ꞌnị. ꞌChu ꞌhướn pả Đặng Thị Ngoãn, dú thôn Thanh Bình, ꞌcọ ꞌsôm ꞌpú ꞌmắn ngô đảy cai 20 pi ꞌnị. ꞌPưa ꞌná khong thôn chắng phán ꞌpú đảy ꞌmua điêu. Pom ꞌnặn ꞌnặm ꞌnặc khảu báu đảy lai ꞌto đaư, mết lai công ꞌhéng ꞌhua đu kéng khún phăn. ꞌPưa ꞌsướng ꞌnặn, ꞌchu ꞌhướn pả Ngoãn ꞌcọ pék ꞌsướng ꞌchu ꞌchu ꞌhướn cuông thôn, chiên ꞌmá ꞌpú ꞌmắn ngô. ꞌKhạy ꞌnị ta đin ꞌpú ꞌmắn ngô khong ꞌchu ꞌhướn pả quảng cai 3000 thước ꞌmôn. Păn ꞌpứng ꞌmọi ꞌchu ꞌhiệp thu ꞌmắn ngô, ꞌchu ꞌhướn pả Ngoãn thu ꞌmá ꞌmứ té 40 ꞌhọt 50 triệu mẳn ꞌngớn. ꞌToi pả Ngoãn ꞌpưa ꞌná ꞌmua phả ꞌlớng phôn lai, ꞌnặm dú cá huổi lay ꞌmá báu ꞌpú ꞌnặm ꞌmắn ngô đảy. ꞌPưa ꞌsịn lăng ꞌchớ ꞌhiệp thu ꞌlẹo khảu ꞌná ꞌmua, ꞌchu ꞌhướn pả ꞌlớng thay chóp đin ꞌpú ꞌmắn ngô. ꞌPú ꞌmắn ngô báu mết ꞌngớn sư ꞌchựa, lưn ꞌsứa ꞌpú ꞌmắn ngô nẳng đin ꞌná đảy ꞌnặm ꞌnặc sung ꞌsứa pét cắp ꞌchu tảng ꞌcọ ꞌpú bông ứn, báu mết lai công ꞌhéng ꞌhua đu kéng ꞌngớn ꞌtiến sư khún phăn kỉ lai. Nẳng tông ꞌná ꞌpú ꞌmắn ngô khong thôn Thanh Bình ꞌcọ ꞌsôm ꞌpo ꞌhạy ꞌme ꞌná tảng sắp ꞌsốn ꞌhiệp thu ꞌmắn ngô. ꞌPhắn lai ꞌmắn ngô khong ꞌpo ꞌme dú Thành Nưa ꞌpú ꞌmen ꞌchựa ꞌmắn ngô té chảu, ꞌpưa bản đành ꞌchựa ꞌmắn ngô ꞌnị ꞌpo ꞌme há hom ꞌchứa phay té ꞌmua ꞌnị hai pay ꞌmua ꞌnáư. Cắp ꞌchựa ꞌmắn ngô ꞌnị ꞌcọ chóp cắp ꞌnặm đin ꞌluống ꞌhọt nảo phôn đét nẳng khum Thành Nưa. ꞌPưa ꞌsịn báu mết lai công ꞌhéng ꞌhua đu, báu mết lai ꞌngớn ꞌtiến sư khún phăn, kéng báu ꞌmặc tốc bổng bênh. Lưn ꞌsứa lỏ báu sủ da khả nhả khả bổng. Tảng ꞌmắn ngô ꞌnị ꞌchí khửn đảy cắp phả đét ꞌhọn pên lai păn kin chép. Lăng ꞌchớ ꞌpú 3 ꞌhọt 10 bươn ꞌmắn ngô ꞌcọ pên ꞌhiệp thu. ꞌToi ꞌpo ꞌme dú ꞌnị ꞌchớ ꞌhiệp thu ꞌnọ ꞌlựa ꞌmự đét báu phôn. ꞌChớ khút ꞌmắn ngô đảy ꞌlị báu sắp sáư păn phay đảy hơng ꞌmự khai pên ca. ꞌMá ꞌtáng kinh tế pét cắp ꞌchu tảng ꞌcọ ꞌpú ứn ꞌsướng ꞌmá thốn ꞌlọ ꞌphứa ꞌlí phắc hom, ꞌdệt ꞌná ꞌpú khảu, ꞌhứ ꞌmắn ngô khai đảy ꞌngớn ꞌsứa, ꞌchoi dưa lai ꞌchu ꞌhướn dản pay cuông xã ꞌmí tứm ꞌviạk ꞌdệt, lưn tứm ꞌngớn ꞌtiến. ꞌHáu ꞌdệt ꞌmắn ngô đảy bụng ꞌnặn, ꞌcú tó ꞌháu ꞌlẹo chắng ăn ꞌpú khảu đi ꞌmá. ꞌVa ꞌmí ꞌnặm ꞌnọ ꞌpú ꞌmắn ngô đảy bớn đảy song bụng. Kinh tế ꞌtẹ ꞌcọ đảy cao ꞌsứa ꞌva ꞌdệt ꞌná ꞌnớ. ꞌPú ꞌmắn ngô đảy ꞌmắn kiểu năng suất ꞌsứa. ꞌPú ꞌmắn ngô ꞌlẹo ꞌcọ chắng ꞌmí ꞌngớn. Hảư ꞌpứng ꞌlụk ép học ꞌmắn chắng đảy. Chắng ꞌmí ꞌdệt ꞌhướn ꞌdệt dảo ꞌtẹ đảy. ꞌToi pả ꞌLo Thị Thin, dú bản Mển, xã Thành Nưa, ꞌva ꞌmắn ngô ꞌpú té bươn cảu lếc nháư ꞌhọt lả bươn 12 ꞌchí đảy ꞌhịp thủ. ꞌChớ ꞌnặn ꞌmen hua ꞌmúa khải đảy ca ꞌsứa. Cắp ca khải nẳng suôn ꞌnhám hua ꞌmúa păn ꞌpơng lỏ 15 ꞌpắn mẳn cơn ꞌnưng bản nháư. Bản ꞌnọi kéng ꞌhám ꞌmí ca té 7 ꞌpắn ꞌhọt 10 ꞌpắn mẳn cơn ꞌnưng. ꞌKhạy ꞌnị ꞌmen ꞌnhám ꞌpo ꞌme pom căn ꞌhịp thủ ꞌmắn ngô. ꞌPưa ꞌsịn ca ꞌmắn ngô ꞌcọ dón ꞌlống. Hák ꞌva pét cắp ꞌdệt ꞌná ꞌpú khảu ꞌcọ đảy sung ꞌsứa. Hên đảy ꞌláng đi té ꞌpú ꞌmắn ngô, ꞌsướng ꞌnặn song pi ꞌnị ꞌchu ꞌhướn pả ꞌcọ chiên cai song ꞌpắn ꞌtứa ꞌmôn ꞌná khong ꞌchu ꞌhướn, chiên ꞌmá ꞌpú song ꞌchu ꞌmắn ngô, kéng ꞌchu ꞌnưng ꞌpú ꞌnặm ꞌchu tang ꞌphứa ꞌlí phák hom. Thử bớng ꞌnọ ꞌmen ꞌdệt mau ꞌhến đảy ꞌngớn ế, chắng ꞌdệt mau khay păn nả ꞌmen ꞌdệt mau. ꞌPú khảu đi é, đảy ꞌpú ꞌmắn ngô é. ꞌPú khảu đi ꞌnọ ꞌcọ thóng ꞌnưng ꞌcọ đảy 7 triệu. Hák ꞌva ꞌmắn ngô ꞌnọ pi ꞌnị chắng sáư thôi, chắc ꞌmắn ꞌchí đảy lắm đaư. Hák ꞌva nói chung ꞌcọ ꞌí đảy ꞌsứa khảu. ꞌMen thủ ꞌmắn ngô đảy ꞌí sáư khảu đi ꞌmá. ꞌVa ꞌsướng cón ꞌnị ꞌpo ꞌme đảy táng ꞌmắn ngô pay cá ꞌlạt khải. ꞌHứ ꞌkhạy ꞌnị ꞌchớ ꞌhọt ꞌmú ꞌhịp thủ, ꞌchu ꞌcốn cả ꞌcọ hák ꞌmá ꞌsự ꞌmắn ngô cắp ꞌhướn. ꞌHịp thủ ꞌhọt bón đaư, ꞌcốn cả hom ꞌsự ꞌhọt bón ꞌnặn. ꞌKhạy ꞌnị chăm ꞌva ꞌcọ ꞌmí số ꞌnưng địa phương dú huyện Điện Biên ꞌcọ khải quảng ꞌpú ꞌmắn ngô. Hák ꞌva ꞌcọ báu ꞌpuốn chaư báu khải đảy. ꞌSứa ꞌnặn máư ꞌnhắng ꞌmí ꞌnhám báu ꞌmí ꞌmắn ngô khải. ꞌLượn ꞌsứa lỏ khảu ꞌnhám hua ꞌmúa báu ꞌcọ báu ꞌmen ꞌmúa. ꞌMắn ngô báu chăm ꞌto đảy khải pay cuông huyện, cuông tỉnh, ꞌnhắng khải pay lai bón nẳng ꞌchu tỉnh ứn máư. Thế mà bây giờ hiện tại như này là bán cho thương lái bảo tại ruộng này là đi 6.000 1 kg. Thế thì nói cho đúng so với lúa thì nó gấp mấy lần. ꞌKhạy ꞌnị ꞌsúm khỏi ꞌlống ꞌhịp thủ ꞌmắn ngô, hák ꞌva ꞌmí ꞌcốn cả ꞌmá ꞌsự cắp suôn lỏ 6 ꞌpắn mẳn cơn ꞌnưng bản nháư. Bản ꞌnọi khải đảy té 4 ꞌpắn ꞌhọt 5 ꞌpắn mẳn cơn ꞌnưng. ꞌVa ꞌchu ꞌhướn ꞌmí lai ꞌhéng ꞌcốn, ꞌmí ꞌngớn tiên phay ꞌphớn ꞌsự phún phần lỏ ꞌpú song ꞌchu. ꞌChu ꞌhướn khỏi ꞌhịp thủ ꞌchu ꞌmắn ngô ꞌnị ꞌlẹo, ꞌhứ ꞌchí ꞌlống ꞌpú ꞌnặm ꞌmá thúa. ꞌPứng pi chăm ꞌnị, ꞌviạk púk ꞌchứa ꞌdệt ꞌdượn háy phưa ꞌpú bông ꞌcọ ꞌpú ꞌmúa nảo. Cuông ꞌnặn ꞌmí ꞌcọ ꞌmắn ngô ꞌcọ đảy ꞌpo ꞌme dản pay cuông xã bông chaư kéng ta lai ꞌngớn tiên. ꞌToi piên mai ꞌmúa nảo pi 2023, xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, ꞌpú cai 40 héc-ta ꞌmắn ngô. Tóp ꞌhôm ꞌphắn lai nẳng ꞌchu bản ꞌsướng Thanh Bình, Cỏ Dôm, bản Tông Khào, Hồng Lạnh, bản Phiêng Pàn. Vảy ꞌlưn tứm ꞌnặm nắc tảng ꞌchương ꞌdệt ꞌdượn ók đảy ꞌláng đi. Ngày té hua ꞌmúa, chính quyền xã ꞌcọ uôn ꞌpá cán bộ chuyên môn ꞌlống pay cơ sở, ꞌnéo ꞌchứa dản pay lăng ꞌchớ ꞌhịp thủ khảu ꞌná ꞌmúa ꞌmôm ꞌlẹo. ꞌPo ꞌme khăn ꞌkháng ꞌlống thảy bản, khăn téng hún phần vảy ꞌdệt ꞌdượn lớp ꞌmúa ꞌnhám. ꞌPọm ꞌnặn ꞌchiến páo uôn ꞌpá kỹ thuật piến thái ꞌchựa ꞌphắn ꞌcọ ꞌpú bông. Bản phông ꞌchưng ꞌdệt ꞌdượn ꞌpú bông tóp ꞌhôm. ꞌPưa púk ꞌchứa ꞌpú ꞌnặm ꞌcọ ꞌpú ꞌmúa nảo, sủ mết ꞌlung ꞌmí đin đon. ꞌHứ lai ꞌchu ꞌhướn cuông xã ꞌcọ ꞌmí thu nhập báu ꞌnọi nẳng ꞌpọm ta đin điêu. ꞌPọm ꞌnặn ꞌcọ tạ ꞌviạk ꞌdệt hảư số ꞌnưng lao động nẳng cuông phông. Chúng tôi cũng giao cho Ủy ban Nhân dân xã xây dựng cái kế hoạch chi tiết để mang tính phù hợp với từng loại cây trồng. Hàng pi khăn téng khảu ꞌmúa ꞌdệt ꞌdượn ꞌpú ꞌnặm ꞌcọ ꞌpú ꞌmúa nao, ꞌhứ Đảng ủy ꞌcọ giao hảư Ủy ban Nhân dân xã tắt téng ꞌluống pun chẻng thí, kéng ꞌlưạk ꞌtưng tảng co ꞌpú hảư chóp cắp ꞌtưng phông. Dú ꞌsướng khung lả thanh, ꞌsúm khỏi ꞌnéo ꞌchứa ꞌpo ꞌme khay quảng ꞌpú ꞌnặm ꞌphứa ꞌlí phák hom, kéng ꞌpú ꞌmắn ngô. ꞌKhạy ꞌnị ꞌmắn ngô đang ꞌmen ꞌcọ ꞌpú chính đối cắp ꞌpo ꞌme dú xã Thanh Nưa. ꞌHọt khay ꞌpo ꞌme cuông phông đang ꞌhiệp thu ꞌmắn ngô. Té ꞌpú ꞌmắn ngô ꞌcọ có khong ꞌphấn ꞌlươn tứm thu nhập, tẹt tiêng ꞌtới kin dú hảư dăn ꞌpay. Vảu tẻ ꞌhứ ꞌpú ꞌmắn ngô ꞌcọ kéng đang ꞌcọ đảy ꞌláng đi, kéng phải dom báu mết lai ꞌngớn tiên, ꞌsướng ꞌpú pông ꞌchu tảng ꞌcọ ꞌpú ứn. Cuông dan ꞌchí ꞌhọt, cấp ủy chính quyền xã Thanh Nưa sớp tam ꞌnéo ꞌchứa dăn ꞌpay, tứm ꞌtén sủ khoa học kỹ thuật vảy ꞌmắn ngô pên bản nháư ꞌlớng căn hảư ꞌnặm nắc sung. Pông chaư tẳng téng ꞌchư siêng vảy ꞌmắn ngô Thanh Nưa khai pẻ lai ꞌchợ ꞌlạt cuông kéng ꞌnọ tỉnh. ꞌChiến ꞌpứng tin hảư ꞌná ꞌnặm nắc đẻ ꞌnọi ꞌmá ꞌpú ꞌmắn ngô ꞌtoi ꞌluống ꞌdệt ꞌchương ꞌháng khai cuông ꞌmúa đông xuân. Từ té ꞌnặn có khong ꞌphấn piến thái ꞌchựa ꞌphắn ꞌcọ ꞌpú pông, háy đon chọn khảo, ꞌdượn tứm lai ꞌmúa, ꞌlươn tứm ꞌngớn tiên hảư dăn ꞌpay. ꞌChiếng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương, bók bản ꞌmen tảng bók ꞌvạu khửn ꞌnén chăn khong phông pá ꞌmướng ꞌpú, ꞌmen tảng bók ꞌpắn kiẻo cắp ꞌlới kin dú khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú phông bướng Bắc ꞌvạu chung, kéng ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy dú tỉnh Điện Biên ꞌvạu riêng. Tảng bók bản ꞌnị báu chăm to ꞌpú ꞌnhọn ꞌluống chăn ꞌngám sáng sương khong phông pá ꞌmướng ꞌpú bướng Bắc. ꞌLươn ꞌsứa cai ꞌluống hủ chang cuông ꞌlới kin dú ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy ꞌnhắng sủ phák bók bản ꞌdệt da hảư ꞌhướt ꞌnọng lăng ꞌchớ kê khay é ꞌnọi. Cắp ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, bók bản ꞌmen tảng ꞌchương căn săn cuông văn hóa sỏm téng ꞌchương kin. ꞌChớ ꞌnhắng ꞌchưn, bók bản ải hỏm ꞌhướng, ꞌchớ sỏm téng pên ꞌchương kin ꞌhứ phát kéng phản, lai tảng bók ứn báu ꞌmí. ꞌSướng ꞌnặn khảu ꞌmúa bản bók phủ ꞌnhính ꞌTáy ꞌchớ ꞌmưa ꞌhay pay ꞌná, ꞌlớng pít bók bản tảng phák ꞌpẹ saư phải sỏm peng pên lai tảng ꞌchương kin lác căn. Cuông ꞌnặn ꞌcợn đảy ꞌvạu ꞌhọt ꞌchu tảng ꞌchương kin ꞌsướng khủa, keng, ꞌhuôm, ꞌchu cắp nó khôm, pó ꞌcọ phák hạ. ꞌChu tảng ꞌchương kin ꞌmí ꞌluống ꞌcốn ꞌquá khỉng hỏm ꞌngóm ꞌmạy ꞌsướng ꞌmá khén, hỏm kíp, ꞌmá ướt, khá kéng ꞌchu tảng hỏm. ꞌPứng tảng ꞌchương kin té bók bản cắp ꞌluống hủ chang sỏm téng khong phủ ꞌnhính ꞌTáy, sỏm ꞌdệt hảư ꞌpứng tảng ꞌchương kin chép ꞌsứa ải hỏm ꞌsứa. ꞌToi ꞌluống hủ chang baư bản ón kin phát, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy ꞌlớng kếp ꞌmá ꞌdệt ꞌchương kin hảư ꞌhướt ꞌnọng phủ ꞌnhính lăng ꞌchớ hên nả é ꞌnọi, phải hảư kháư ꞌkính. Phák bản lăng ꞌchớ kếp ꞌmá đảy suối ꞌpẹ, lăng ꞌnặn ꞌnưng pó ꞌcọ tủm súp, kéng chụp cắp mỉ cưa hỏm kíp. Phủ ꞌnhính lăng ꞌchớ hên nả é ꞌnọi kin phák bản chụp, ꞌnhắng ꞌphóng hảư ꞌlụk ꞌnọi báu chếp pum pay ꞌtọng. Phủ ꞌTáy ꞌháu ꞌnọ hên nả ꞌnọ đảy phák bản, đảy kin da ꞌkính kháư, kin da chếp pum, đảy ꞌlụk ꞌnọi ók hên nả máư. Quảng khoảng ꞌmự song ꞌmự đảy kin ꞌhịn ꞌnọ, ꞌháu kin đảy ꞌmắn ꞌcọ pớt. ꞌCọ thái ꞌpưa kin ꞌhịn ꞌnị. Kin da ꞌto hên nả đảy ꞌmắn ꞌto kin ꞌto phák ꞌnặn ꞌtọ ꞌnọ. ꞌMí ꞌcốn ꞌcọ kin ꞌchu ꞌpưa, ꞌmí ꞌcốn ꞌcọ khoảng khỉng so đi ꞌnọ, so ꞌcọ báu kin đai, kin đai đảy báu ꞌtiêu đảy ꞌmá đảy. ꞌMắn phát đai nả. ꞌKhạy ꞌnị bók kéng phák bản ꞌnọ đảy sỏm téng pên ꞌpứng tảng ꞌchương kin chép, ꞌnhắng ꞌmen tảng da ꞌnưng đảy ꞌpo ꞌme sủ ꞌtạu ꞌhọt ꞌkhạy. ꞌChướng ꞌpi ꞌnọng ꞌhặc sương tẳng téng, púk ꞌpó au ꞌquám ꞌtố ꞌláng nong ú ꞌva ꞌchưa khảu cát, ꞌquá pét ꞌsướng, au ꞌsúm au ꞌhụ ꞌhọt cốc hảu khong nong ú ꞌva ꞌmưa ꞌláng pang chảu. ꞌQuám ꞌnặn, ꞌí ꞌmet ꞌhịt ꞌkhóng tỏng ꞌchặn sáng saư ꞌluống ꞌnhọng ảng khong ꞌpo ꞌme ꞌcốn ꞌTáy, cắt ꞌkiến cắp pang khay ꞌnị cắp ꞌmưa ꞌláng pang chảu, cang ꞌcốn khay ꞌnị kéng cốc hảu pảu pú ꞌlan ꞌluống. ꞌVạy ꞌhụ chẻng ꞌsứa ꞌmới ꞌtếng lai ꞌpo ꞌme ꞌpi ꞌnọng ꞌquám ꞌlé phóng sự. Bón púk ꞌchưa ngươn ꞌhói ꞌláng ꞌchiến ú ꞌva, ꞌkiến phưa cắp ꞌnặm đin khum dăng dom, ꞌnặm hòn ú ꞌva, nong bók bua kéng khăn téng tứm, pá ꞌpú phông đin Điện Biên cắp nong ú ꞌva. ꞌMong pia bók bản tông ꞌná tạ pên ꞌluống chăn khăn. Pang púk ꞌchưa ꞌcọ au ꞌcốn khék ꞌmá cắp hỏng khắp ꞌsé, đảy sứp ꞌsiến ꞌpưa sam ngon. Ngon cốc khék púk ꞌchưa lau ꞌláng ꞌchiến ꞌcốn ꞌTáy, ꞌkiến phưa cắp ꞌquám ꞌtố ꞌláng ꞌmá tảu pung. Ngon thứ song púk ꞌchưa lau ꞌláng ꞌchiến ꞌphá piu ꞌcọ bók bản. Ngon thứ sam lỏ pang ꞌhội sên pang, vảu khửn ꞌluống chứ ơn chảu ꞌnặm chảu đin, pảu pú ꞌlan ꞌluống. ꞌI ꞌmen ꞌluống ꞌviạk ꞌnắt sương cuông ꞌnhám khay pang pi du lịch cuông ꞌmướng Điện Biên, pom cắp pang ꞌhội bók bản pi 2024. Pom ꞌnặn ꞌmen ꞌnhám ꞌvạy tỉnh Điện Biên níu ꞌchưa khék du lịch ꞌmá ỉn dam Điện Biên, ꞌlống cai cáo cha hún ảnh, chu ꞌnén văn hóa vật thể phi vật thể, ꞌluống ꞌmí kéng tang ꞌchương du lịch ꞌnắt sương khong Việt Nam, ꞌcọ pét ꞌsướng tỉnh Điện Biên. Cai ꞌnặn ꞌcọ ꞌphốm ꞌphớn púk ꞌchưa ꞌluống cắt ꞌkiến mả khay du lịch cang ꞌchu phông. Cái việc mà phục dựng lại cái huyền tích U Va, đó là chúng ta đang thực hiện các cái chủ trương đường lối của Đảng và Nhà nước. ꞌViạk púk ꞌchưa chu ngon cuông ꞌláng ꞌchiến U Va lỏ ꞌsúm ꞌháu đang ꞌnăm ꞌdệt ꞌtoi ꞌluống ꞌtáng khong Đảng, khong tỉnh, ꞌmá ꞌtáng ꞌviạk pảy che, péng khay, ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn, pom cắp mả ꞌpe kinh tế xã hội. Pom ꞌnặn ta ók ꞌpứng tang ꞌchương máư ꞌnắt sương khong ꞌchu ꞌchựa ꞌcốn cuông tỉnh. Cuông ꞌnặn ꞌmí ꞌcốn ꞌTáy tưng bát mả ꞌpe du lịch pên ngành kinh tế cốc chom. Cai chương trình nhẳn ꞌdeng ꞌpứng ꞌnén chăn sáng sương té ꞌmưa ꞌláng pang chảu, ꞌluống ꞌnhọng ảng khong ꞌcốn ꞌTáy cuông ꞌluống cắt ꞌkiến cang pang khay kéng ꞌnhám chảu. ꞌViạk púk ꞌchưa lau ꞌláng ꞌchiến U Va ꞌcọ ꞌphốm ꞌphớn pảy che kéng péng khay ꞌpứng ꞌnén văn hóa ꞌchiến ꞌláng khong ꞌchựa ꞌcốn, pom cắp mả ꞌpe kinh tế xã hội. Cuông khum ꞌhướn văn hóa bản U Va, xã Nong Luông, hên khửn đang ꞌhướn ꞌhặn cắp seng điện ꞌhung ꞌhưa. Sam pom ꞌpú ꞌnáng ꞌnón, tảo ꞌnón, ꞌpú huổi, pom cắp nong U Va, ꞌpú pom lót, ꞌcọ púk ꞌchưa lau bón ꞌnặm kin đin sú té ꞌmưa ꞌláng pang chảu. Cắp siêng pí ꞌkén, siêng ꞌlốm pặt, siêng nộc ꞌmánh ꞌhọng, pom cắp ꞌpứng ꞌquám khắp ꞌtố ꞌmá then, có tẳng pên ꞌmướng then, ꞌcọ au ꞌcốn khék đảy tao ꞌcứn ꞌdan đẻo 25 cốc hảu ꞌmướng then. ꞌToi ꞌlung lo vẳn cu ꞌpo tôn ꞌcốn thảu bản U Va, ꞌcốn ꞌTáy ꞌmí bái khắp ꞌpú ꞌnáng ꞌnón sú phái ꞌsái, ꞌpú tảo ꞌnón sú ꞌphượng khua. Báu ꞌcọ ꞌquám ꞌtố ꞌmá ꞌtáng ꞌphạ kéng đin chắng cách căn kỉ ꞌva ꞌmứ. ꞌViạk pảy ꞌmá ꞌcọ ꞌngai đi, cai đảy ꞌhiếu ꞌchưa khảu cát. Kéng bón inh đảy ꞌhiếu ꞌvạy khửn ꞌlống ꞌmướng ꞌphạ kéng ꞌmướng ꞌlum, ăn lỏ ꞌcọ bả nháư nẳng U Va. Lăng ꞌnị then tắt khát ꞌchưa khảu cát, ꞌcọ ꞌva ꞌmướng ꞌphạ băng pay ꞌtếng cá bản ꞌmướng, ꞌsướng ꞌnặn ꞌpứng ꞌchái báo hàn ꞌngán hảo ꞌhéng ꞌcọ au căn tắt ꞌcọ ꞌva sia. ꞌCọ ꞌva hắc phục ꞌlống pên nỏng ú ꞌva. ꞌSướng ꞌnặn ꞌviạk púk ꞌchưa lau ꞌláng ꞌchiến ꞌnặn, pay báu son ꞌlán nóm pang khay ꞌhụ kéng pay ꞌchẹ péng khay văn hóa ꞌchiến ꞌláng khong ꞌchưa ꞌcốn chảu. Hiển tích ú ꞌva ꞌnị đó là ꞌmen hảư dựng khửn ꞌnị là ꞌmen hảư đụ lan ꞌháu pay nả. Chứ là ꞌmen té chảu lo bản ú ꞌva ꞌmen ꞌmí ꞌviạk ꞌláng pang chảu ꞌmen pên ꞌsịn pên ꞌsịn, ꞌhọt ꞌchua ꞌlụk ꞌchua lan ꞌháu pay. ꞌHịn đó là ꞌmen ꞌmắn chắng ꞌhụ khẳng, tức ꞌva ꞌquám tô khẳng bản ú ꞌva. Í lo thị tỉnh dú bản ú ꞌva, ꞌnưng cuông ꞌpứng ꞌcốn đảy ꞌchốm hặp khắp ꞌsé nẳng chương trình púk ꞌchưa lau ꞌláng ꞌchiến ú ꞌva hảư ꞌhụ. ꞌLống cai ꞌchu bái ꞌsé ꞌluống ꞌviạk pét ꞌsướng ꞌtẹ ꞌtẹ đảy púk ꞌchưa lau cuông chương trình, í ꞌsắm hên chẻng ꞌsứa đới kin dú ꞌcọ pét ꞌsướng ꞌnén văn hóa ꞌngươn ꞌláng khong ꞌcốn ꞌTáy té ꞌchạu té đai ꞌmá. ꞌMen ꞌnưng cuông ꞌpứng hún ảnh púk ꞌchưa ꞌlán nóm pông chaư ꞌsứa cuông ꞌviạk pay hiêm kéng péng khay ꞌnén chăn văn hóa sáng sương khong ꞌchưa ꞌcốn. Khỏi ꞌnớ ꞌcọ ꞌdung đội múa ú ꞌva khay đó ꞌquá phục dựng ꞌmá ꞌtáng huyền tích ú ꞌva khỏi ꞌcọ í so bók son ꞌtáng đội múa khay đó cố gắng hảư ꞌmắn phát triển ꞌsứa máư, lưu giữ đảy bản sắc hảư phóng Phật ꞌTáy ꞌháu. Cắp ꞌquám tô ꞌláng muôn cắp ꞌpứng seng điển hung hưa, pét ꞌsướng ꞌtẹ ꞌtẹ ꞌcọ ꞌdệt hảư lai ꞌcốn ꞌnặp ꞌmặc. Pom ꞌnặn lai ꞌcốn thảu ké hên đảy hún ảnh khong chảu cuông ꞌmọi ꞌquám tô ꞌláng ꞌmá đới kin dú hăng ꞌmự ꞌnhám ꞌchạu. Lỏ khỏi đó ꞌcọ dú nẳng bản ú ꞌva hí, hên đó khỏi ꞌcọ khay ꞌcọ tỉnh đó đé hên, đó ꞌmá khôi phục, lỏ hiển tích khong bản ú ꞌva, nỏng ú ꞌva, lỏ cắp ꞌva ꞌmí khảu cát. Hên đó ꞌsúm khỏi ꞌcọ rất là cảm động, xúc động. Té ꞌchạu té ꞌláng đó khổ, khó khăn. Đó ꞌmen ꞌdệt ꞌhại ꞌdệt ꞌna đó hạn hán, báu ꞌmí ꞌnặm ꞌsá ꞌmen cắt khó dơn pay nả. Khay đó ꞌmen ꞌmí Đảng Chính phủ đó ꞌmá ꞌdệt mương ꞌdệt phái hảư ꞌsúm khỏi. Pang púk ꞌchưa ꞌmá ꞌláng ꞌchiến ú ꞌva ꞌmen ꞌluống ꞌviạk du lịch máư đảy Sở Văn hóa Thể thao kéng Du lịch uôn ꞌpá, pom cắp Ủy ban nhân dân huyện Điện Biên cáo ꞌchạ. Tỉnh Điện Biên pháư ꞌmón pang púk ꞌchưa ꞌmá ꞌláng ꞌchiến ú ꞌva săn ꞌvắn ꞌmen ꞌluống ꞌviạk du lịch ꞌnặp sương khong tỉnh Điện Biên. Té ꞌnặn ꞌchoi sửa bản khuống kéng doanh nghiệp kiên phưa ꞌmá khay, kéng níu ꞌchưa đảy lai ꞌcốn ꞌmá bớng ꞌlé ꞌsứa. Chương trình ꞌQuám ꞌTáy khong Đài Phát thanh kênh truyền hình tỉnh Điện Biên ꞌhọt ꞌnị so săng cón ꞌva ꞌchí ꞌlé ꞌlẹo chương trình ꞌmới ꞌpi ꞌnọng khảu website dienbientv.vn, Facebook Đài Phát thanh kênh truyền hình Điện Biên, YouTube Đài truyền hình Điện Biên, ꞌchốm ꞌtặc ꞌhặc sương.